I awo, Cadochi Kock ku deporte. Djasabra por a mira e pelea entre Danny Garcia y Lamont Peterson aki na ATV. Prome parti di e pelea tabata Garcia cu tabata busca e pelea y a tuma ventaha. Di dos parti tabata Peterson cu tabata mas den atake. Na final pa sorpresa di hopi hende, e prome hues ta duna 114, 104, un draw. Di dos y di tres hues ta duna Garcia gana 115, 113. Asina Garcia ta keda envico, aunke un draw tabata na su lugar segun comentaristanan di boxeo. Y cinco scol a participa den e promer clasificacion pa Best of the Best di Taekwondo organisa pa Brazil Taekwondo den Centro di Bario Brazil. Mirando ku ta pa klasifiká pa e evento di mas grandi di taekwondo di aña, esta Best of the Best, tur e taekwondistanan a hasi nan máksimo esfuerso pa duna un bon pelea. For di esnan mas chikito te esnan mas grandi. A usa e regla nobo ku a keda introdusí e aña aki. Entrante 2005, dus in januari, a bin e reglanan nobo kaminda ku dus antes nos tabata tin diferente kanjam, bo ta haña nan ta kita un punto fi bo. Mayoria di nan a kai afó. Dus mayoria kos a bira kiongo, dus halve punt. Si bo tin sinku, antes sinku kanjam, bo a pèrdè bo pelea. Awoki bo mester haña dies kiongo pa bo por pèrdè bo pelea. Anke ku bo ta gana, pero si bo tin dies kiongo, bo a deskualifiká bo mes eigenlijk. Splika nos televidente kiko ta un kiongo, pasobra hopi no sa kiko ta. Ok, un kiongo ta un halve, e ta mene un warning. Dus bo ta haña un warning. Dus dos warning, bo ta dus bo kontrinkante ta haña un punto. Dus un punto pa bo kontrinkante, sinku dus sinku biaha, dus dies biaha kiongo, dus sinku dies warning ta duna dus outomatikamente ganador na e bo kontrinkante. Ni maske ku bo tin e pelea gana. Ni maske ku bo tin e pelea gana. Dus bo por ta gana, bo bisa na manera di diesinku pa sinku. Pero una bes bo haña bo dies kiongo, bo perde bo pelea. Sí. Awe lo introduci e regla ei den e evento awe? Pa dor ku e ta dus e ta prome di Brasil, dus nos a kosi, pero dus nos ta tin e kampeonato nashonal, nos a kuminsá ku nele, pero pa e klasifikashon di best of the best nos ta bai enforse. Project Taekwondo lo organisa tres evento pa klasifiká pa Best of the Best. Bon, nos tin tres evento, nos tin Ultimate Taekwondo Cup, nos tin Gold Coast Cup y tambe nos tin Aruba Caribbean Cargo y Logistic Cup. So esei e tresnan cu nos tin pa e aña aki, despues di nos a escoge e mihonan pa nan bringa den Best of the Best. Tur scol ta participa na tur e eventonan pa clasifica pa Best of the Best? No, e biaha aki nos tin cinco scol cu ta participando, no sa cu si ta motibo di vakantie si of no, pero cinco scol nos tin awe cu ta duna nos un total di bintitres pool. 23 pool. Si. Awor e scolnan cu no a bin awe tin chance pa bay den e di dos y di tres evento? Como laga nan, nan por participa den dos y tres evento. Si, anto einan nos ta escoge e bringadornan. Nan tambe ta keda cu chance aunke nan no presenta awe. Si, claro, claro, claro. Pasobra un de un de remarca cu tin haci cu el a bia pa Colombia con Camp Train, anto el a puntra mi compara cu su yu Angelo. Mi no, ainda tin dos chance mas. Anto e pesnan cu ta bay den e final di Best of the Best ta ke mehor prestacion den e tres eventonan. Si, anto tambe por ehempel esunnan cu sali Best Fighter automaticamente nan a clasifica caba, so nan a demostra caba cu nan ta mihor bringador den e di cualkier evento cu nan a participa den djele. Bon, un pabien na tur esnan cu a logra logra na gana nan pelea diasabra ey cu nan tin e oportunidad pa ta den e programa di Best of the Best organisa pa Brazil Taekwondo. Francis.